Horlama üst solunum yollarındaki tıkanıklardan ve daralmalardan kaynaklanmaktadır. Tabii bu tıkanıklık ve daralmalara örneğin çocuklarda bademciklerin büyümesi veya geniz eti dediğimiz işte adenoid denilen dokuların büyüyerek boğazı tıkaması gibi problemler yol açabilir. Biz bunu erişkinde de görebiliyoruz. Yani bademcikleri büyük olan kişilerin horlama ihtimali daha fazladır. Horlama aynı zamanda burun şikayeti olanlarda da çok fazla olmaktadır. Burun tıkanıklığı olanlar bu alerjiye bağlı olabilir veya burunda bir kemik eğriline bağlı olabilir veya burunda polip dediğimiz yumuşak dokuların şişmesine bağlı olabilir. Bu hastalarda horlama sık olarak ortaya çıkmaktadır. Gene horlamayı kolaylaştıran diğer faktörler, sigara, alkol gibi mutlaka göz önünde bulundurulması lazım. Veya aşırı yorgunluk, stres bunlar da horlamayı arttıran faktörlerdir.